Copy that, over. Welcome to the Balkans! Nemojte nam prat auto, nemamo para. What? Speak. Need food? I can't help. But go to the boys and maybe you can buy some. But I gave you... You gave me what? My money, all of my money. You won't eat. You have cow. We can all enjoy a steak tonight. Win-win, right? Mihajlo, drago mi je. Drago mi je, Spencer. Ovo je njegova koleginica Maja, ona je PR u ministarstvu. Mihajlo, kažete mi, sigurno radite nešto dobro kad imate ovakvu koleginicu. Šta ste završili, Maja? Medije i komunikacije. Sjajno, prelepi ste. Ja bih vam dao da radite samo krizni public relations. Lepo lice krize. Idemo po piće. Šampanjac možda? Ne, pijem rakiju, hvala. A, Patriot. Izvoli. Šta je ono bilo danas? Bio sam s njom. Lijepo sam te molio da ne zoveš. A ja kao ne mogu imati izvanrednu situaciju, ili? Mogla si napisati poruku. Nisam ti ja sekretarica da tipkam poruke. Ne pretjeruj, Cvjetiću. Šta je ono? Moje stvari. Gotovo je. Sad sam samo tvoj. Možeš me zvati koliko god hoćeš.